wa wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhudzana ndi mnyamata ku Malawi amene wamangidwa chifukwa cha zinthu zoti sizikumukhuza. Mnyamata amene zina lake ndi Stonard amachokera ku Malawi kudeza koma amakhala mu dziko la South Africa ku Germiston. Mnyamatayo samagwira ntchito ndipo ku John anabwera kalekale koma ntchito idavuta. Ndikudapezeka kuti bwana wina adamutenga ndi cholinga choti akamuthandize kumalo kumene amagwira ntchito. Atapita kumalo kuja china chilichonse chinali bwino. Mnyamatayo adayamba kugwira ntchito kumalo kuja. Akuti kumalo kuja kuli galu. Tsiku loyamba adagwira anabwerera. Tsiku lachiwiri adapitanso kokagwira. Atafika kumene kuja anayambanso kugwira ntchito. Ndakuti munthu mmodzi mwa anyamatawa anasiya gate losaseka. Zotsatira zake galu kumpanda kuja adatuluka adaluma mwana. Ataluma mwana anthu adayitana apolisi. Apolisi atabwera adakumaniza mwini wake wa nyumba kuti galu wanu waluma mwana ndipo tikukumangani. Zotsatira zake mwini wake wa nyumba adanena kuti geti nthawi zonse ndimatseka chifukwa chakuti ndikudziwa galu wanga ndi olusa. Alipo munthu mkati muno wachilendo amene anasiya geti lotsegula. Kenako adafikira bwana ake a mnyamata uja wa ku Malawi uja. Bwana uja adanena kuti sine zingathe kutheka ndi mnyamata wangayo. Koma mnyamata uja sanasiye geti lija osaseka ayi. Anasiya geti lija osaseka anali bwanayo chifukwa chakuti mnyamatayo adangolowa nde udali udindo wake bwana uja kuti atseke getili. Iyeyo adali wachilendo ndamangolondola. Atalowa kumpanda kuja anapita straight mnyumba kumene amakagwira ntchito. Amene amayenera kuseka anali bwana uja koma bwana uja sadaseke ndiye chifukwa chakuti mnyamata wa ku Malawiyu samatha kuziyankhulira yekha chizungu. Zotsatira zake anamangidwa. Kenako adamfunsa mapepala alibe. Pano pali mchirokosi pa mulandu umenewu komanso mapepala alibe. Ndiye zachiziwikire mnyamatayu wagwidwa dipoti komanso mulandu umenewu. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti zisakuduseni.